Good evening, dear brothers and sisters. We all stand to start the novena. Of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Mention your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po kita para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto And Mary, she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po kita, as in iayon taman po sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving, Dolot kan Kalma family for birthday blessing ni Melissa Ongtangco Miguel. Pasasalamat man ni Jesmundo family for the good weather last August 22 and gift of life by Mary Linel Moral. For Moses Joshua, for November 2025 nursing licensure exam, Dolot Camenciano family. For good health and blessings by MJ. Thanksgiving by Yones Millena, Ella, Mela France, Angelber Maria V. Chavez. Special intention for good health and safety of Jace, Jeffrey, and Gail by Hazel Joy R. Dave. Continuous healing of May Joanne Jesmundo, Milagros Jesmundo by Jesmundo family. Special intention by Agnes Almonte for continuous healing of Vicente Magdaraog. For continuous healing and full recovery of Tirso Balyeta by MJ. Special intention by Franz Graheda. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. All Souls, Dolot kan Kalma family, Isabelo, kan Medjabilio family. All Souls, kan Jesmundo family, Darwin and Nicanor by Abihuela family, Telma, kan Abengados family, Danilo by Empig family. All Souls by Yones Millena, Perfecto, and All Souls, Dolot ni Ella, 42nd death anniversary of Cornelio Sr. ni Mr. E. Balote para sa kalag ni Donato Dolores asin Alex. Sa liwat, Diyos maray nabanggi sa inyong mga tugang, ngunyan ang memorial ni San Agustin, obispo asin doktor kan simbahan. Matindog na po kita para sa pagpuon. Ngarang ka nama, sinaki, singka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, singka toninungan, Yesu Cristo kaguragnantahan, pagkamot kan Diyos, sinapagisumarok ang Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon, taan sa mga kasalan, tangani magkani ko kitang mag-celebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakaman, asin pagapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
namimibig kita. Kagurangnan, namimibig kami baguhan ng Espiritu sa imong simbahan. Nahuli kay ni pinanaumo sa Agustin, Obispo. Tanganing pinanauman sana kay ni mabasog kami sa imo sana burabod kan tunay na donong asin maghanap sa imo ginikanan kan langit no na pagkamot. Uli kay Jesucristo kagurang nanyamo sa imong aki kay babong nabubuhay sinagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Kaya mga tugang, an sa indong pagtubod, dakulang karangahan, para sa mo sa tahaw nin sa mong kasakitan, asin kahorasaan. Ngunyan, kami padagos na mag-uuswag, kung kamo danay na masupok, kung kamo danay na mapusog sa kagurangnan. Paano kaming makakapagpasalamat nin maninigo sa Diyos? Hulikan gabos na kaugmahan, namamatian mi sa tubang niya, dahil sa indo. Sa mong maigot na ipinapamibi, aldaw banggi na makaampang mi kamo giraray, asin mahipnoan an mga pagkukulang sa indong pagtubod. Tabangan lugod kami nin Diyos na satuyang Ama, asin ni Jesucristo na satuyang kagurangnan, na makaabot kami sa indo. Iwara sa indo nin kagurangnan, na mag-urog an sa indong pagkamuot, na magkaminuotan kamo, na mamuot kamo sa gabos na tawo, siring na kami namuot sa indo. Pasarigon niya an sa indong mga puso, sa kabanalan, tanganing kamo maging daing digta, sa matanin sa tong Diyos asin Ama. Kun si Jesucristo na sa tong kagurangnan, umabot kaiba ang gabos niyang mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Panoa kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Ang tawo minabalik sa alpog, kung minasabi ka, magbalik kamo mga aki nin tawo, hulita sa imong pagiling, ang 1,000 taon siring sa kasuodma, na uminagi na, asin siring sa sarong pagbantay sa kabanggihan. Panoa kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Tukdoy kaming magbilang kan sa mong mga aldaw, tanganing makamtan mi ang kadunongan nin puso. Bumalik ka kagurangnan, dai ka maghaloy, mahira ka sa imong mga uripon. Panoa kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Pagkaaga, panoa kami kandanay mong pagkamuot, tanganing mag-awit kami sa kaugmahan bilog ming buhay. Diyos na kagurangnan, mapasamuyaan sa imong mga biyaya, antabayi ang gabos ming mga gibo. Panoa kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa ng banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iya mga disipulos, magbantay, ulit day nindo aram kunan, nung aldaw madatongan sa indong kagurangnan. Aram nindo na kunan kagsalikan sa harong-harong,
makaisi kung anong oras madatong ang habon, magbabantay ini asin day matugot na salakaton ang harong. Kaya danay na magandam, ulita sa oras na daili na laoman, madatong anakin ng tao. Hainan maimbod asin mamaan na surgoon na tinugon kan amo na pakakanonan sa iyang pamilya sa tamang oras. Padadanan siri na surgoon kung pagdatong kan amo, mahiling na naguutob kan sa iyang katungdan. Totoong sinasabi ko sa indo, ipapaniwala sa iya, kan amo, ang pamamahala, kan gabos niyang sadiri. Alagad ko ng surugon maraot, maisip na amo mahaloy, dangan mapoonin pamakol sa mga kaibahan na surugoon, mainom asin makakan, kaibakan mga parabuyong. Saan daw na dai hinahalat sin sa oras na dai linadaom, madatong an amo asin papadusan siya nin makuri. Kunsain isinusubol an mga parasagin-sagin, duman siya isusubol. Duman an tinangis sin renagot kan mga ngipon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening po sa Indugabuos. Kasudma rumdom si Monica, anina ni San Agustin, singuyan man na San Agustin mismo sa iyang aki. Importante San Agustin sa tong simbahan, ulit sa nagkapirang bagay. Enot, siya sarong ehemplo kan sarong parakasala na nagbago, nagbakli sa iyang gawi-gawi. Kulita, sinabi ka, sudma na permis siyang pigpapangadji, pigluluhaan kan sa iyang ina, sain man siya magpangadji. Asin sa pasabong mangkan na Espiritu Santo na gisiyang padi asin obispo kan sarong diocese sa Africa. Si San Ambrosio kan Milan, Italy, iyo ang nagbunyag sa iya o nangasiwa kan conversion ni Saint Augustine. Sa lado kan pagiging doctor of the church, si San Agustin, nagsurat yung kadakol ng mga artikulo o mga libro. Most of them were autobiographical na nagsasaysay kan sa iyang conversion, no? Itong bagang confessions. Magayon ang po ining basahon, if you have not read it. Pulita, digdipig saro-saro ni Agustin an sa iyang process of conversion. Na pigiling ng Diyos na nabulag ngay ako, di ko siya nahiling. Nahiling ko ngayon, so mga linalang niya, maybe he was referring to the women in his life, creatures, mga linalang, which gave him joy, happiness, pero nawala man sana. Karawan baga kita, minsan, nagulo ng kita nawiwilihan ng mga linalang kang Diyos, persons, things, places, pero sa mismong naglalang na kakalimutan ta. So, iyo yan so conclusion ni Agustin na I have enjoyed your creatures, pero dahil ka namin bida, no? So, later in his life, atong panahon, ang mga pagbunyag baga, ginigibo, pag medyo matanda ka na, ninulita, sararuan sana ang pagkumpisal, no? So, kung nakagibo kang sala, garo makasubok ng maray na ano ka na nga rin, nag-decide ka na ngayon magpabunyag, tapos magkakasala ka manggiraray. So, that was the consciousness during the time. Kaya, nagpili o nag-decide si Agustin na
medyo gurang na siya magpabunyag o mag-convert. Because of that, no? Tana, hali baga siya nin life of sin, no? Kaya very careful siya na baka ngayon magpabunyag ako, magbalik ba na naman ako sa kasalan, no? And regarding sin, no? Sabi niya sa confession, it's true na ang kasalan niya pero you should also expect that God or Jesus is there. And this was the teaching also of St. Paul. Kung saan ngaya may tukso, may kasalan, lao mo nindo na inyaw naman dubli pa ang presensya kang Diyos na naghahalat na apo doon siya and He will help us. Totoong maray ini na pigasabi ni San Agustin, kita, mayo mang garodig din na dahing kasalan, mayo man na dahing nag-aagi ng kadipisilan to find God in his or her life. Kaya, siguro pag natagponta ng kagurangnan, bako na itong mga linalang, ang nagtataw sa to ng kaugmahan, kundi hanapon ta ito mismong kaugmahan na pigpromesa sa to. Nga akon ang mahal na Diyos, huli tayo, dahil ni nawawara, dahil na papara, an sa iyong mga grasya, an sa iyong kaugmahan, siring na kita man inaapod sa siring na kaugmahan. Siguro, ano ko lang ini, hurup-hurup lang na, garo makaya, ang kaugmahan na itaataw kang Diyos. That's why bilang mga linalang, garo data na susubok kita na nag-aalangan kita na ining everlasting joy ding sagod na kaugmahan na itataw kang mahal na Diyos. Garo data makaya. We're so small that the hugeness of God garo data maintindihan beyond our grasp. Kaya nakontento na sa nakita sa magagrasp ta, masasabotan ta bilang tao. But that is really the calling of every Christian, no? Na may sarong spiritual writer na no matter how small is our heart, pinapadakula dapon kang Diyos. Tangan itong kadakulaan kang grasya, makayat ang akoon. So, you imagine the whole universe ilaog sa dagan mo. Kung pag-araw ka ng Diyos, He is so huge, incomprehensible, na kaya nga kung gusto mong mag-ugma, siya dahil mauubos ang kaugmahan na itatao sa imo. As long as you also, in a way, follow what He wants us to do. Kung kaya, ang Ebanghelyo nagpapahayag sa to na we are all servants, may kanya-kaya kitang bokasyon, may kanya-kayang mission, sa ditman o dakula man, as long as you try to fulfill that mission, nagaro man nagpipilgrimage, may padumana, nagbabiyahe, pero along the way, we do not only enjoy, but we are fulfilling something. Kaya, ang buhay, paano nin discovery, paano nin mga purpose, sa tuyang mga pangangaipo, na along that pilgrimage or walking, along our search for God, yaon po so mga tentasyon, kung minsan, we easily give up, pero aramtaman na God will help us. Tanganing ang desire to follow Him, to know Him, di po yun mawara. Yung ining sinasabi ni San Agustin, di kita mag-give up, di kita mag-luya, tayaw ng Diyos. Danay kitang inaantabayan, danay na in-inspire, no matter how small the inspiration. Pero kung we're open, our ears, our eyes, sa sayang presensya, for sure, ining Diyos na ini, na gusto kitang ibahan, gustong ipamindibid ang sadiri niya sa to, mapahiling ini kadakol na tanda, na yaon siya.
nagmamakulog. Siri nakita, inaapod. Yan ang mga kinahiligan niyo. So dayuton sa na yan sa itataw ko sa Indo. You know what I mean, no? Sex, drugs, ambition, fame. Saraduyuton sa naan, kumpara sa itataw kan mahal na Diyos. Siguro si San Odas Tadeo, namatean na yan sa pagsunod niya sa kagurangnan. Kaya sa danitang pagnobina, San Odas Tadeo, agadon ta, nasiring sa iya, mamatean taman, anda ko laon, nagrasya, in mahal na Diyos. San Agustin, na experiensya, Santa Monica, kita na inaapod, human po ang mamamatean ta as long as we continue hoping, we continue to follow the footsteps of these holy people. Bendition. Magpamibig ka mga tugang, tangan ining sa kuwasin sa indong atang, mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagrurumdum kan sa mong kaligtasan, mapakumbabang nagaarang sa imong pagkaherak, na ining sakramento kan sa imong karahayan, maging para sa mo, tanda kan pagkasararo, asin tanikala nin pagkamot, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas dana si minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Urita sa Piesta ni San Agustin, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan, pinapapusog mo kan panalmingan nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan dataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiolay na uyon sa imo. Kaya kaiban kadakol-dakol ng Hiles Sin Santos, nag-uawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos nagsasabi, Sa
Kagurang na ni kanagalan banal, Borabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon sa imong espiritu. Taganing para sa mo maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa kod sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat, binakini, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkaya man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom ka ini, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindani inatipan, napapabodoson para sa Indo, si para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kami nagrurumdum sa iyong pagagadan, sa pagkabuhay liwat, nagdudolot sa iyong mga kurangnan, kining tinapay ng buhay. Asing kalisin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang, sin maglingkod sa imo. Asing nagkikimahira kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya mga kakurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibagan sa mong Papa si Leon, sa mga obispo, si Joel, sinang gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi sa misang ini, sinang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalagon. Kay Raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, di San Jose sa iyong esposo, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, San Agustin, Singabos na Santos, sa kaintupa na kapakayagaya sa imo, magkanigo, maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Cristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, niyaon sa langit, pabananon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan,
asin man ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugbang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Haray pagilingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya tuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga asin pagkamot ng kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tanda ng katuninongan. Peace be with you. Tugang uyan sa kaguranan, Yesu Kristo, siring kay San Agustin, lambang saro, sa lambang para kasala, inaantabayan, makaabot sa pagpatawad, sa pagkahanap sa mahal na Diyos. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparang makasalan ng kinaban, paladan mga inapod, sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa krus, buhay mo ininusan. Ansi mong hawak, ansi mong tugon. Buhay na daing kasagaran. Ikaw ang tinapay na banal.
Please kneel for the prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you and your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation, surrendered to the holy will of God. Mamibig kita. Pagurang na namibig kami, ang pakisumaro sa lamesa ni Kristo, magpabanal sa mo, tanganin kami mga kabutang niya, maging arog sa mong inako. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 20,300 pesos and 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 1,947 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,687 pesos and 45 centavos. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga items sa opisina. Siring man, sa Setyembre 1, sagkod 3, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules. Magkakaigwa po nin 3 duo masses for the dead, sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Siring man, kanakaaging Biyernes, nagpoon na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Sagkod po ini sa Agosto 30, sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa kapiyastahan sa Agosto 31, ang prosesyon gigibuhon pakatapos nin alas 4:30 sa pagkahapon na misa. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese nin Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 dinner concert for a cause
sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi, sa Legazpi City Convention Center or LC3. And proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin baago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maut po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man, ang nakolekta niya to ngunya na bulan nin Agosto, hali sa tada canisters. Igwang total na 20,387 pesos and 50 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuahon sa opisina ang tada canister. Tanganing magpuon naman maghulog sa mga ini para sa bulan nin Setyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka kaaging simana. Magkapirang anonymous na may kantidad na 2,700 pesos, 1,000 pesos, 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, and 300 pesos. Diyos mabalus po. Tinugda po kita para sa oring bendisyon. Kagurang naan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibin sa Nudas Tadeo, sin San Agustin, kamo bendisyonan, kaibahan sa mga mahal sa buhay, kan Diyos Ama, Aki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Dinuduto na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa kaugmahan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.